House of God. Hallelujah. Welcome to the house of Muhle Jesu. Siyambonga uNkulunkulu and we thank God that you are here. We believe that he will do wonders without number today. Hallelujah. Somebody read for us, please. James 5 verses number 17. Thank you, Lord. Yes. UEliya wayengumuntu efana nathi. Wayengasona isilwane. Yes. Funda. Wakhuleka nokukhuleka ukuba lingani. Alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha. Okay. Wabuye wakhuleka. Izulu lana imvula. Okay, awuphindela kuqaleni. UEliya wayengumuntu efana My nathi. God. Wakhuleka nokukhuleka. UEliya wayingilosi. No, Bekayini? wayengumuntu. Hayi man, awuphindele into. Eliya bekayini? Wayengumuntu. Wayengilosi. No. Wayesilwane. No. Bekayini uEliya? Wayengumuntu. Hayi, iyangichaza le verse. UEliya wayini? Wayengumuntu. Wow. Shothi lento le esifunda ngayo bantu bangayenza. It's possible for a human being to do these things. Hallelujah. Eliya waye. Oh my God, I love this. Nawe mawufunda iBhayibheli bolithanda njengomfundisi wakho waye umuntu. Lo owenza lento yokuvala imvula wayini? Wayengumuntu lo muntu lona kwakuyindoda nje eyaziwayo futhi wathi imvula ayingani wayengumuntu. I can do this. Prayer has power, but only when it is pronounced prophetically. Amen. Prayer has power only when it's proclaimed with prognosis. Prayer has power only when it is articulated with the anointing from above. Prayer has power. No matter the level okuyo, trepidation or tribulation, as long as you pray, you can come out of it. uEliya waye umuntu, Eliya waye akuthiwa wayesomabhizinisi, abasitshela ukuthi wayenesudu, abasho ukuthi bekanejiwago njengomfundisi wakho, abasho ukuthi bekadize emoyeni ayingeloza, kuthiwa wayeyini kodwa uEliya. I only have to be a person for me to fix things in my life. The fact that I'm a human being, a homo sapien, I can fix it. Lokuthi nje ngiwumuntu ngingakulungisa kuyinkinga empilweni yakho. Kusho ukuthi some things in your life will not be fixed by angels, they'll be fixed by you realizing that you are a person who was brought upon this world to fix things kulo mhlaba. Ezinye izinto ziyoguqulwa umuntu, angeke siguqulwe uNkulunkulu. Ziyoguqulwa umuntu kaNkulunkulu, ziguqulwe umuntu onoNkulunkulu, nomuntu ohlala noNkulunkulu, nohlala kuNkulunkulu. Abekho abantu bamlana kodwa Eliya was a person. Beka umuntu. You are a person. You can change what is coming against you. You can change what you are facing right now. You can change lento othi wena insinza bejasi iphambi kwakho, lento othi ingqinamba iyinkinga. Eliya wayewumuntu akhathele kubona abantu bakhonza abanye uNkulunkulu, akhathele ukubona uIsrayeli ahamba ngendlela uMose angabafundisanga yona, wase kuthi angeke lisana kuze kusho mina. Abekho abantu bamla. Eliya was not just a prophet, but he was a system of prayer. Because ema elements alomhlaba aresponda kumuntu ozi understandayo ukuthi umbani maka kuNkulunkulu, maka noNkulunkulu, maka nabantu baNkulunkulu, noma sendlini kaNkulunkulu, okanye ke noma engathiwa usemhlabeni, as long as azi ukuthi I'm a system of prayer, I'm prayer kulomhlaba lona, I am a flame of prayer, ngiyilangabi lomthandazo, and izinto around mina angeke zishintshe because I'm marching, angeke zishintshe because I'm protesting, angeke zishintshe because I'm shouting, but they will change because I pray, because I see, you must be a divine technology wrapped in human form. Divine technology. Legama elithi technology lusho ukuthi indlela yokulungisa izinto. Ngiyangizwa kodwa. Funa ube divine technology ana yokulungisa. Balungisa izinto kulomhlaba. Izulu balibheke emhlabeni, libuka ukuthi kungalungiswa kanjani lokho kuyinkinga ephola. Lithi, "Hayi man, kodwa uEnos ukhona, ingalungiseka lento. Kodwa uConstance ukhona, ingalungiseka lento. Kodwa uLydia ukhona, ingalungiseka lento." Heaven shouldn't search for angels when the Son of God is present on earth. Izulu akamele libukane ney'ngeloza, bantwana bakaNkulunkulu bakhona emhlabeni. Angels are sent on earth to save children of God when they are under dire situations. Jesu makahlaselwa uSathane, he prayed and angels came to assist Jesus and take him to another level. Iy'ngelozi, ngane zakwethu, zizela ukuzosupporta, hhayi ukuzolungisa, but ukuzosupporta masesicindezelekile. If you can understand ukuthi sinamandla okulungisa, kuningi esingakutshintsha kulo mhlaba. The power to fix South Africa lies in our hands. The power to fix Paula lies in our hands. We are not waiting for another heavenly move. You are the move of heaven. You are the mystery of heaven. You are the miracle of heaven. You are the wonder on earth. Abekho bantu bami la. You are the wonder on. You must make sure that your prayers are not an emotional outburst, but your prayers are something different. Your prayers are cosmic code that are altered, actually that are used to alter economies. Codes. Ungathandaza umthandazo ngoba ufuna ukuyokhala kuJehova. Thandaza umthandazo ngoba ufuna ukuyolungisa into esemhlabeni. Ngiyokhangeza kubaba amnikeze the right tool for fixing whatsoever is in the economy. Prayers should be used to do what? Number one, to alter economies. Number two, to summon rain. Number three, to silence nations that are standing against the people of God. You see, some of you niyakholwa ngoba i-Christianity iseyakahlaselwa. In Nigeria, over 19,000 Christians have been killed in the past few years. Bazalwane bayabulawa for serving Jesus, for ukukhonza uJesu. Kusengakafika eSouth Africa, kodwa mina ngumprofeti ngiyakutshela, kuyasondela, because people don't want Christ, people don't want the gospel. Nosothi siyasondela emalangeni e-tribulation of the church. So if we think gathering here, waiting for a move of God will change our lives, it means you don't understand who we are. We are the move of God. There was a move of God 2000 years ago when Christ came and he walked upon this earth and he bled for us. Bamkhafulela, bamthuka, bamthwesa isiphambano, but that's the beginning of the move of God. You are the wena so example manje yale move yaNkulunkulu. Wherever you go, you move with the wave of God, with the power of God. Unamandla okuthulisa nations that can rise against ukuvezwa kaJehova. Lithi lamandla esinawo are to pull down stronghold and fight against all vain imagination that stands against the word of God. Unento yasezulwini ehlala ngaphakathi kwakho. Unikeziwe amandla okushintsha isimo sakho, okushintsha isimo selocation in the name of bantu bama ngibathola, kodwa ngiyogcina ngibatholile. Prayer is not a speech. It's not just a speech. It's a system of alignment. When I pray, I'm not giving speech to God. I'm aligning myself so that the heaven can use me for a greater good. So when I pray now, I'm praying ukuthi, "Baba, ngicela ungifake ku-frequency yakho, ngoba ungathi ngiphumile, ngize ngizolungisa ngendlela yakho." I can't fix when I'm not with God. I can't fix when I'm not aligned with God. I can't fix anything not unless I am one with First Kings 18, verse number 30 to verse number 32. Elijah repaired the altar, Constance, of the Lord that was broken down. Our problem nowadays, we are no longer repairing altars. We are trying to bring order without ordination. We are trying to bring the power of the altar with only articulation and not anointing. This is not about syllabus. This is about sanctioned, being sanctioned by the Father, being served by the Father, being used by the Father, endorsed by the Father. A broken altar can never fix anything. An altar that is not burning can never fix anything. Your life without discipline, your life without prayer, your life without power cannot fix anything kulo mhlaba. You can shout and take the PA system to 1000, but if there is no power from your altar, a weak altar means a weak anointing. A weak altar means your words are useless. But when my altar is on fire, when my altar is on fire, I know things can be fixed up. When my altar has fire, I know there will be favor. When my altar is on fire, my words will shake up my nation. When my altar is on fire, when I speak, I nurture faith. When I speak, I fix lives. When my altar is on fire, I ignite people around me. Revival will be brought by people abane altar evutha amalanga. Bathi sibane sakhe sivuthe njalo, sibane sakhe sivuthe njalo. Bathi akakho walayiti isibane wasifaka ngaphansi etafula asivuthe mama. Thina umakhelwane uthi sivutha phela kulela sikota labantu bafeba khona, baphuza khona, baganga khona, bahleba khona, bahlaselana khona. Thina siyobe siku-altar. As unto David, tie my hands upon the altar as I plead for your mercy. Angazi ngikhuluma nobani la. Indaba ise-altar baba. Le nto ekuhlasele, le nto ekufuna phansi, indaba iku-altar. Keep me on fire, God. In these days of lukewarm Christians, keep me on fire. In these days of Christians abahamba nezinto ey'trenda kuphela, keep me on fire. In these days of wayward Christians who have lost the mission, who no longer understand the mystery of God, keep me on fire. I want to stay in the fire of the Almighty God. Psalms 51, verse number 17. David said, "A broken heart and a contrite heart, oh God, thou will not despise." A heart. Okunye ekwenza ukuthi umthandazo ungezwakali, inhliziyo ayikho broken by God. Ayikamlungeli uNkulunkulu, akayilungisi uNkulunkulu, ayisona isihlalo sikaJehova. Eba kudinga inhliziyo eyisihlalo sikaJehova. Fix my heart. Inhliziyo yami yimbi, it hinders me. Fix my heart. Inhliziyo yami yimbi, ingenza ngizonde abantu abangangizondi. Fix my heart. Ingenza ngibuke ngabantu esontweni. Fix my heart. Ingenza ngikhulekele izinto zomhlaba, ngikhohloka phezulu. Athi umpostoli Paula abhale ibandla laseKholose, jongani kwaphezulu. Angazi ngikhuluma nobani la. Athi abhale abantwana baseKorinte, Corinthians 2, angazi ngevesa, okubonakala ngamehlo ngendlula, kodwa okungabonwa kukhulu. Yebaba, sinekhaya, ayiphelela indaba, iphelela amaphakadena, in the name of Romans 12 verse number 1 says, "Present your bodies as a living sacrifice." What's this now? "Holy and acceptable unto the Lord." This strikes me now, strikes my heart, and it strikes my mind right now. Present your living bodies, not your dead bodies, but your living bodies, not just bodies but that are dead in sin. Present them after being saved. You have a duty now to appear. What is your clock every day? Clock ezulwini nomzimba ophilayo. Khona abantu, present yourself with your living body, ngoba ungasindiswa kodwa umzimba uqhubeka ufe. With your living body, ngoba ngeke ithempeli laNkulunkulu kube ithempeli lotshwala, kube ithempeli lamanga, kube ithempeli lezinto zomhlaba. Present yourself. Ayamunda kapayata elehaso. Present your bodies as a living. Yabazi abanye beza kuKristu sebagugile. Ah, mfuneni ebusheni benu, impilo isese-right, bathamba ahlangene nenyanga. Angazi ngikhulume nobani la. UJesu asimthathi sesishayisile, simthatha manje. Awuthi ngiyokhonzwa sengizofa, simthatha manje. Present your bodies as a living. Ungaletha ama-rejects kuJehova. Oh, abekho abantu bami la. Ungaletha ama-rejects kuJehova and ungathi uJehova sikakusindisile uphinde uqhubeke namanyala. Kaloku wathi present, what's this now, your bodies as living sacrifice. Number two, holy bodies. Oh, umzimba ongcwele. Bayi babo, umzimba ongcwele. Uthi ngidinga umzimba onjani? Ngisize Jehova, ngifanele ngiwulonde umzimba wami ube ngongcwele. Oh Jesus Christ, angibashiye ngapha ngathi bayakwata. Mane ngiwulonde ulimi lami, mane ungayingcolisi umzimba wami, uhlale ungcwele. Lize lithi iBhayibheli, ihlo lakho uma ulibona linenkinga, pluck it out. Alisho ukuthi likhiphe, lithi lifundise ukuthi libuke izinto eziright. Wamemeza uJobe wathi, "I am making a decree: I will not set my eyes even upon virgins, but I will set my eyes upon the Lord." Zilungise baba. Umzimba ke ulungiswa umthandazo. Umzimba uyolungiswa yini? Yi-discipline. Ayikho i-deliverance yomzimba, i-discipline i-deliverance yomzimba. Bangakuthandazela uwe kumanifeste lonke idimona, but if ungakwazi ukuyichiba, self control ayikabekwe esandleni somfundisa, ayikho kuma-decrees, ikudiscipline. Angeke simemezele bese uyakhona ukuyibamba. Wena uyitshela wena enhliziyweni yakho, "I'm keeping this body holy in the name of." Mangingafaka isipikili, ngingezana naye iphathi yokugcina, lithi acceptable to God, acceptable to God. I always ask myself as I'm going to minister, ngabe umzimba wami acceptable na? Ngabe lo mthandazo ngiyothandaza u-acceptable na? Ngabe ishumayelo yami i-acceptable na? Ukuthi into eyenza emhlabeni akusho ukuthi yamukelekile ezulwini. Baba, ngicela ungenze ngibe right. Wafika kulesigaba uzobuza ungazi ukuthi yonke into yakho uJehova uyayemukela. Yila kumele ubone khona ukuthi pride seyingenile and God is resisting you. Father, let everything I give be acceptable. Listen, let me teach you some few things now. Request before, actually, restore before you request. Restore before you. Our biggest issue is nama request amaningi, but the restoration asiyifuni. Your relationship with God is not in right ways. Iyabheda i-relationship yakho noNkulunkulu, but uthi, "Restore me, Father." Akulungise njani i-relationship yakho naye ingekho right? Elijah, when we read First Kings 18 verse 30, Elijah did not call fire until avuse i-altar. Sinkinga yethu, i-altar lethu alikho right. Ndawo yethu yomthandazo ayikho. Prayer without alignment umsindo. Prayer without alignment is noise. Wathandaza uzubamba i-altar uthi gebebebebebe, but if you're not aligned, you're making noise. You can shout as loud as you can, if you're not aligned, you are making. The altar represents order, structure and submission. So mawungena order, noma ungamemeza kanganani, aha, awuyindawo. Bathi noma engashaya ngikhulume ngey'limi zonke, kodwa uthando ngingenalo, lisenjalo iBhayibhela, lithi ngifana nensimbi. Oh my babo, ngifana nensimbi. Uthi noma engakhuluma ngey'limi zonke, kodwa uthando mangena. That's what we're talking about when we're talking about an altar. Asikhulumi ngamatshe awu-12 ke manje anamakhandlela phezu kwawo. Ah, sesikhuluma ngokulungiswa kwenhliziyo yakho, inalo uthando na? Ngoba umona okubazalwane ushaqisa ugogo nganzabethu. Umona okubazalwane wenza inhliziyo yomfundisi izibe buhlungu, ngoba omunye ukhuluma kabi, omunye unyathela kabi, omunye usebenzisa kabi omunye. Ngaki imithandazo ingaphenduleki. Order. If you don't have order, I'm telling you, you will pray, nothing will come your way. Number two, submission. If you can't submit, kule vision yalakhaya, uzenzele yakho into, kodwa upha uvikelwe yilophahla lalakhaya, angeke kwenzeke. Next. Structure. Ngiyangizwa mas. Number two, sacrifice unlock signal. Abanye benu namafoni angenama-signal akamoya. Niyathandaza kodwa nizwa next. That is why you are saying God is silent. uNkulunkulu akakhulumi. Why? Because you have lost your signal. And the signal yakho idinga yini? Idinga i-sacrifice. Idinga ini? I-sacrifice. The altar isn't decoration. The altar is not for decoration, it is for transaction. Indawo yani lena ye transaction. Inkinga abantu abatreat altar njengendawo yokuveza ubuhle babo. Kanti altar indawo yokuveza ubuhle bukaJehova. I-altar indawo yokuveza ubukhulu bukaJehova. Hayi amandla omfundisi, hayi amandla ecovenant, but amandla akabani ngenze kwethu. That's God, that's God, that's God. Every true prayer bleeds, number one, sincerity. Inkinga, you are not sincere in prayer. Ngakho ungaphenduleki. Number two, every prayer bleeds sacrifice and separation. Ngeke ukuthi uyathandaza ungaka sacrifice. Prayer requires sacrifice and prayer requires separation. Kunokunye omele uzihlukanise nako. IBhayibheli lithi wathi makafika eJaboka, indoda igama lathiwa uJakobe yathatha umndeni wayo wayiphonsela ngesheya, wathi bekani le nisakuyomitha umfowethu, wabambana noNkulunkulu kulobo busuku. The separation and the sacrifice plus the sincerity of the prayer attracted God. God will only be attracted to you not because you are lying down. He's not attracted to the posture of the body, but he's attracted to the posture of the heart. Akanandaba ukuthi ulele phasi uJehova, kodwa inhliziyo yakho mayimile, yena ubheka inhliziyo, yena ubheka yini? It is posture over position. God answers the posture of the heart, not the position of the body. Elijah's altar was his heart made visible. Injani inhliziyo yakho? Sikubona masiprofetha abanye abantu ukuthi yimbi. Sikubona masithandazela abanye abantu ukuthi yimbi. Sikubona masithatha isikhathi eside sithandazela omunye umuntu. Bese uthi, "Hey mani, kunini sihlelana? Mfundisi uyalaphisa man. Hey, kunini sihlelana? Lo mfundisi is taking a long time." Kodwa makugula wena, you wanted us not to leave the church. Makuprofethwa wena, you wanted us to stay longer in the church. Masebenza indaba yakho, you wanted us to be here on time. But masesivelela abanye abantu, wena sowuyalwa. It means your heart and your altar is contaminated. Sezwana kodwa njani zakwena? Before you as a son of Elohim pray, you must build or rebuild the altar. You must rebuild the what? What are we talking about when we're talking about an altar? The unseen systems of discipline. Sikala ngenhliziyo yakho. Okunye ukufundiswa yithi, ukufundiswa uJehova wakho. Okunye ukuthola ufunda izwi kube idiscipline yakho. Kuba uwe oyikhuza wena, kube uwe ufunde izwi bese uyasho ukuthi, "Hayi man, lento la kamele ngiyenze," because izwi liyanqaba, izwi liyala ukuthi ngiyenze, because abanye bena ngiyenze into ngoba aninamandla okuyenza, abanye angiyenzi ngoba aninamali okuyenza, abanye aniyenzi ngoba kunabantu abanibonayo noma bazonibona maniyenza. Funa ufike kulesigaba sokuthi angiyenzi ngoba I have made it a law in my spirit not to do that. Kusekabi umthetho phakathi kwakho, usenzela ukubukwa abantu ukuthi abangibona abantu, akangibona umfundisi, noma uzombona umfundisi noma bazombona abantu, awukwenziswa yilokho. You will go to places la ungaziwa khona umuntu. Ngaka abanye benathi nathola umsebenzi nalahla uJesu ngoba naningakholwa nanifuna umsebenzi. Abanye benu nathi maniqeda ukushada nalahla uJesu ngoba naningakholwa nanifuna umshado. Abanye benu nathola imoto nalahla uJesu ngoba naningakholwa nanifuna imoto. Yabona ukuthi sesiyalungisana ke manje. Discipline. Number 2, repentance. Masithi lungisa i-altar yakho, rebuild it, repent mzalwane. Repentance is not just for unbelievers. Repentance is also for Christians who have fallen. Uyabanjwa uwe. Yinde le ndlela baba. Le ndlela le wacabanga ukuthi kuzoba malula, uyabanjwa uwe. Kuyenzeka uthi ngiyayiyeka lento yokukholwa, ngiyayiyeka lento yokukhonza. Lithi a righteous man will fall seven times but he will rise on the eighth. Losho kona ukuthi even ababhala iBhayibheli bayazi ukuthi there is a possibility for you to fall. Lize lithi iBhayibheli insizwa esinamandla zaphelelwa. Phela amen esontweni zaphelelwa. And then last but not least, when we say rebuild your altar, we are talking about devotion. We're talking about you can't do in front of people what you can't do in front of God. You can't do it in public if you are not doing it in private. You can't fake it, baba. Lento yokukholwa ke ilimazana lana, nalento yokuthandaza ilimazana lana. Ngeke uyifake phambi kwabantu. Phambi kwabantu la u-exposeka khona, because you are supposed to bring encounters and you are supposed to speak the language of encounters when you stand before people. But if you have not been with the Father, you will be exposed when you stand on the altar. This is the spotlight. This is the water. Without that alignment, heaven remains silent. Ngokuthi uNkulunkulu uthulile, nawe ugijimisa abafundisi kangaka. UNkulunkulu uthulile, awuna discipline, akathulanga. Inkinga awuna discipline. Ngishilo na Sunday, inkinga yena abanye ukudla. Your problem is food. You eat a lot. You can't fast. There is no day, even ngisho qala lo nyaka la uthi nje ngiyibambe khona fasting the whole day nobusuku bakhona. Never. Ngabo 12 uyayikhatha. Ngabo 9 uyayikhatha. That's your biggest issue. Hayi, mina le fasting manje seyiyadonsa manje. Phela mina ngumuntu ka doctor. That is why I'm not going anywhere in life. I discipline is more important. Even when kuthiwa i-online prayer, bantu kuthiwa siyafasta this Friday, bayafasta ngona ekuseni, kodwa ngo-9 or ngo-8 or phakathi kule online prayer abanye bayadla. Bese uyabona ukuthi they are not going far in life. Abantu laba ngeke baye ndawo, because bathiwa makunomonakalo endaweni yaka-Israyeli, u-Ezra, abantu abakhulu, lithi wabiza i-fasting yabantwana nabantu abadala for 3 consecutive days, 72 hours, waphendula uNkulunkulu. Abanye bayasidileya ngokuthi sihamba nabo sithi asidli bese bayadla, banomoya ka-Akhara, but siyawuthandazela this season in the name of. When you're a son of God, repair your altar daily. Number one, through consistency. When last did you read the scriptures without being told to read the scriptures? When last did you open the Bible that is in your phone without being disturbed and you read the whole chapter? Where immediately ufunda one verse, uyazi ukuthi wenza kanjani? Kungena message ka WhatsApp, uphume evesini, phinde ubuyele, phinde uphume evesini. That is why iBhayibheli lakudala uyalidinga endlini yakho, i-hard cover, so that uthathe ifoni yakho uyibeke eceleni, ufunde izwi, ungabi distracted. Some people can't do things without being distracted. One minute so distracted. Kunini uhleli khona noJesu wa-enjoy nje three chapters, ube loku flow na how many chapters? Three wama-chapters u-enjoy. Sometimes finish the whole book. There are shortest books in the Bible. The book of Philemon, some people, they don't know where it is. The book of Nahum, they don't know where it is. The book of Third John, some people don't know where it is. Some people, throughout their whole entire life to this day, incwadi ka-Revelation abayazi. Bazi ukuthi kunencwadi yesambulo nje, ukuthi bayifunde kubhalweni ngesambulo, because what was written in Revelations is what is happening right now. That is why what is happening online, what is happening in South Africa, what is happening in the world, it is written in the word of God. It's a confirmation. No one can lie to me and tell me ukuthi there are good days coming ahead. Ah, there are dark days coming. The good days are reserved for sons of God. Great days are only reserved for sons of God. If you're not a son of God, the future is not bright. Lithi the day of the righteous becomes brighter and brighter. Liyakhanya ilanga lalolungile. Onke amasela bekasho ukuthi ayobhaka until we prayed. Onke amasela bekasho ukuthi ayofa richer until we prayed. Sathandaza kahle, yonke into iba exposed. If the church can be united and pray, ayikho into engamanyala engenzeka. Angazi ngikubiza ukephi, kodwa vuka Lazaro. UJesu umile emnyango wethuna lakho. Vuka Lazaro. Thinta umakhelwane uthi, "Lazarus, come forth." Fasting is important if you're rebuilding your altar. Fasting is in. Umzalwane ongafasti uyangithusa mina. Uphila njani ungafasti? Uvuka ekuseni magwinya, emini kota, ntambama ipapa. Umzalwane onjani loyo? Umzalwane, there should be days that I fast khona. Ukukhohlwa njengokudla uthi, "This week I'm fasting, this week I am fasting." Ingakabizwe esontweni, uzibambele wena i-fasting, because ayisingami, ingawe. The journey of Christianity personal, ayisingami nawe, ingawe. UNkulunkulu akakhulumi nami nawe, ukhuluma nawe uyi-one. He's talking to you. The reason you can't hear God is because when he calls you to pray, you don't want him. You will wait for prophecy every day. Prophecy is found in prayer, because prophecy is a revelation of an encounter in prayer. You can't prophesy without an encounter in prayer. Do you think the things we see here about people who are not even in the church, sivele sasithola kuphi la sontweni? No, we have ascended to another realm in prayer and we have prayed. It's easy for God to trust us with information of other people. Uyathandazelwa ngibo bonke abafundisi, ube lokuthi ngivula amehlo, ngivula amehlo, le nto ayikho ekumele uthandazelwe. Uvula amehlo, uvele unyuka intaba, makunyuka intaba noma uvala umnyango, bese uyambiza ongabonwa ngehlo lenyama, uzumbona. It's okay. It's okay. Siyakuyeka ngoba bese niyakwata uma sinitshela amaqiniso. But siyoqhubeka sikhulume. Nize nibe right. Okunye kutholakala emfihlakalweni, okunye kutholakala enkazimulweni, okunye kutholakala kuJehova kuphela. Ngeke ukuthole library, baba, ngokuthola enyaweni zomfundisi, ngokuthola esandleni somfundisi. Tholakala esandleni somsa kuJehova kuphela. Until you know the route to the Father, there is no way you will ever uproot anything in your life. Until you know the route to the Father, until you know the pathway to the Father, you will never know power, you will never wield power. Until you are taught the right way to be a principled person, there is no promise that will come over your life. Until you are taught how to connect yourself to the Father, there is no covenant promise that will come to pass over your life. You will change prophets and pastors, you will even sell your house and give imali yendlu yakho, but still impilo ingakhanyi, ngoba inkazimulo nokukhanya kuvela ngoJehova, kuvezwa uJehova, kuvela kuJe. Number two, precision. Somebody shout "precision". Prayer is not just repetition. Repetition is part of prayer, but prayer is not just repetition. Prayer is divine. Prayer is revelation, divine, or prayer is revelation enamathiselwe noma econnected to precision. Isambulo esilalela iprecision. Mangithandaza funa ngazi ukuthi ngithini. UElijah kazange athi inkomo ngezidla utshani for 3 years. Wathi imvula ngeke ine. Do you know why? Because he was not saying what he thought. He said what he heard. Abekho ngaphambi ngapha. Elijah didn't say lokho akucabangayo, washo lokho akuzwa makahleli noJehova. So precision in prayer is important. Precision is a code in prayer. When you enter the realms of the Spirit praying in tongues, you must hear the right words to silence people, to blind even enemies. Codes to blind them are found in prayer. You can say one word and bangaba blinded. You can say one thing and they can catch fire. When they try to attack Elijah, the Bible wabiza umlilo ezulwini because he knew the code of calling power and fire from heaven. You must not just go to prayer ukuze wabona ngathi uyathandaza. Hear something in prayer. Father, open my ears when I pray. I want to come back and say one thing. Ingene emsebenzini. Say one thing. Iphile in the name of. Hear something in prayer. Precision is important when you pray. Don't say many words. Like people who serve pagan gods. We serve a real God. Ithi mangithandaza ngozi ngithandazela ini. Ithi ngingathandaza ngisho amagama amaningi njengabantu basemhlabeni. Ithi uyanazi ukuthi nifuna ukuthini. So he tells you something that you have to tell him again. He is your Father. He will tell you something. You have to go back to him and say, "Ake sengizwe ungizwile na onendlebe ake onendlebe." God is that simple. God is that simple. Ngena mthandazweni ngivula amadlebe ami. While I'm saying what I'm saying, I'm listening to God. God can give you one word. "Lift of men." And then you pray. People are lifted. And they testify. You say that word, "Lifter of men." Lift your people right now. Lifter of men. Lift your people right now. Same time as you say that, athi umuntu benginehlaba. Kodwa mfundisi mawusho so, livele lahamba. I remember one day when we sang a song ethi "Hosanna Bukole". When we sang that song, kwakunomuntu onesilonda singekavaleka for a long time. But masihlabela le ngoma, it was just one service. Isilonda ebesivala phinde sivuleka, savaleka for good. Hear something in prayer, then come back with power. Tired of powerless Christians. First Kings chapter number 7, ibhala phansi. First Kings chapter number 7, verse number 1. There shall be no dew nor rain these years, but according to my word. Ayikho into emnandi njengaleyo. But according to my word. But according to my You control the atmosphere ngamazwi owakhulumayo. You can say it. Usho ukuthi le company le ngeke bangiqoshe until I say so. Kule company le bazongiqasha permanent. Ngiyizwa mos. La kule ndawo le kuyowenzeka na. Things can happen according to the way you want them to happen. Little Bible can give you the desires of your heart. You have to ascend to Zion now. Find and capture the desires of your heart in his hand, because the heart is talking about akusile inhliziyo yakho yasemhlabeni, yile yasezulwini. Inhliziyo yakhe yasemhlabeni inama-fantasies, inhliziyo yakhe engena ezulwini inama-codes okulungisa izinto. He will give you the desire. of the desires of the regenerated heart. Regenerated. Watch this now. 1 Kings 18, verse number 42 to 44. He cast himself down upon the earth and said, "Go again seven times." Yabona ukuthi umthandazo uvela nani ke? Umthandazo uvela nokuthi okunye sikwenza kangaki. Abekho abantu. You will never know how many times you have to do something until you receive an answer, until or unless you pray. Okunye you think when you have to do it once, whereas you're supposed to do it seven times for it to be complete, for it to manifest. You have to do it a certain number of times. Yabona okunye uvela wathandaza kanye wabasho ukuthi kuzowenzeka ngoba uzwe umakhelwane athandaza kanye kwenzeka kanti wena ikhodi yakho ubuhlele emthandazweni bowuzotshela ukuthi qhubeka, qhubeka, qhubekela ekujuleni, qhubekela ekujuleni. Uyazi ukuthi uPetro kuba kamlalelanga uJesu kuLuke chapter number 5 bengeke wabamba amafishi because kwathiwa ake seniqhubekele ekujuleni amafishi alapha. Ah, uthi usolwandle akusho ukuthi uzobamba, uthi usendaweni la enamamayina akusho ukuthi uzosebenza. Uthatha isikhathi eside ukuthi usebenze. Why? Because awulaleli izwi lakhe. Manilalela nokulilalela izwi lama lithi kuyonenza inhloko angeke nibe umsila. The fact that mabaqasha uqashwa kuyenzeka kube iqiniso eliphelele kuthi awukaloywa indaba unamadlebe avalekile angalizwa futhi angalilalela izwi lakhe. Akamele ikwatise lento funa ikuvula amehlo bese uthi hayi baba yini lengingayizwa, because there is a place la kumele uyobekwa khona. There is no soldier that is trained without a particular position of deployment. You are born to be employed. You are born to have something to do kulo mhlaba lo. Awuzelanga ukuzozala abantwana ufe, awuzelanga kuzohlala ubhadala iy'koloto ufe, awuzelanga isitokfela kulo mhlaba lo. You must find your purpose before you leave here. You are not a fleeting shadow. You are a shining star. You are the light of this world. You are the power in this world. You are a life wire of heaven in this world. People are waiting for heaven and some are waiting to go to heaven. They think that their fulfillment of purpose is in heaven. No, heaven is our resting place. This is our place of purpose. This is our place of purpose. Yes, we must manifest here as shooting stars, as light of the world. We must be these things Matthew chapter number 5 is talking about here on earth. Wena ufuna ukuya ezulwini, uyowenzani manje? Baseke akudinga ezulwini. Bawakudinga bakulanda. There is a time for everything. Now is not time to rest. Akusisikhathi sokuphumula manje, kuyasetshenzwa manje. How many souls have you won? How many souls have you taught? How many souls have you discipled? How many souls have you brought close to God? Uqale lo nyaka lo. Now uthi ubheke emva kwakho bakulandela yini labantu othola wabalanda? Ngoba ungabalanda bangakulandeli. Yini eseyenza ukuthi bangakulandeli? So something is wrong somewhere. Kodwa into engikhuluma naye la. Bobani abakulandelayo? Petro uyangithanda na? Wathi akondliwe na iflock yami. Petro uyangithanda na? Fundisa na iflock yami. Angazi ngikhuluma nobani la. Ulandelwa ubani? Sofuna ukuya ezulwini. Bathi kuyohlonyeliswa imithele masifika ngaphesheya. Masifika ngale lona lo uyobanikeza umqhele wakhe. Uyobe uthi wena wenzena. Ngoba ithi iBhayibheli wonke umsebenzi womuntu emhlabeni, the Book of Corinthians chapter number 3, uyotestwa ngomlilo. Will your work survive the fire of God? Will your work, what you have done, survive the work of God? Ask yourself every day, if they kill Christians, would they kill you? What impact have you brought to the world for people to come and kill you? There are people who are killing Christians, they will not dare to touch because these people are not Christians. You are crayons, not Christians. Bazalwane bami balabala. Abangahlangana basimbumba. Noma bangafika kakho bangakwendlula bathi uyakholwa wena na uthi ngilandela uprofeti man. Ningangibulali nami ngisala lapha kaprofeti ngifuna impilo. You're not a Christian. You're not a seeker of the kingdom. You're a seeker of a prophetic word, not a seeker of the kingdom. After searching for a prophet and seeking for help prophet, lithi iBhayibheli seeking the kingdom of God and the rest will be added. It's not added because you are seeking the prophet or following the prophet. It is added because you are seeking the kingdom of God. When you found the prophet to preach about Jesus, now you have to start your journey of seeking the kingdom. At least I found a man who will lead me right. bread until I find my way into the hands of my Father, until I find my way to my Father. What are you doing for the kingdom of God? Ngenzeni namhlanje for umbuso kaJehova? Next, update status, ngigudla abanye abantu. That's the only thing I can do, ukugudla abanye abantu nge-status. That's the only thing I can do, ukuviewa abanye abantu ukuthi baphila njani. They are perusing in other people's lives. Kodwa ama-Christians, umuntu umzwe nomthandazo, umuntu uthi lo muntu akathandaza umthandazo osinsiye, uthandaza umthandazo womuntu ospy. Uspy in other people's lives. You want that thing in your life. Uze uhambe uyobalisela uNkulunkulu ukuthi, "Nkulunkulu, mina ungithandi, abanye banamakari, mina nginakari." So ukuthi ubheke enye impilo yabanye abantu, awukabheke yakho. Yabona, izwi laNkulunkulu athi uJeremiah linjengehamula, uthi linjengehamula. Uyangizwa mos? Abesethi nakabhala umbhalo wamaHebheru athi liyinkemba, lihlaba lehlukanise. Usima uzoshunelwa, ingabi khona into ethi ndala ngaphakathi kwakho, kungabi khona into engathi yakuhlaba, awukashunyayelwa, uyamasajwa. What have you done for the kingdom of God? Athi omnye, "Ngiyasebenza, ngiyosithola nini isikhathi sokwenza umbuso, indaba zombuso?" Yengane zakwethu, we do it both, sikwenza konke. Udle nini? Angithi uyasebenza kodwa udlile. Mayibabo, awudlanga? There's someone who need the word. Immediately before you eat, you must tell someone, you must tell someone about Jesus. Everywhere you go, you must tell people about the kingdom of God and about God. Bangakho batshele ngoNkulunkulu namhlanje? Sihleka ama-Watchtower each and every day, but they are able to knock on doors and win souls. But thina nawe sike sayenza leyo nto. Ngibaphi nje nabantu abaluswe uwe lela uhlala khona, uthi nginabantu abawu-12 abasha laba, sibambe i-Bible study nabo nge-Monday or nge-Tuesday. Akuna next. Abanye nosolazalwa kabusha, akanabo bantu ahlanganela nabo, ngisho nasekuseni awuthandaza. Akanabo bantu abafundisa ngalo Jesu, abaqhomela ngayo. Akanabo bantu ababonisa ngalo Jesu. Ngiyithanda ishumayelo uma ifika la kusekuphela khona no-amen, because kusho kona ukuthi sinomsebenzi, kumele sibe practical. Indaba yokushouta esontweni, sisho bo-amen nabo-hallelujah, ayithinti next masingawutshintshi umhlaba esihlala kuwo. I'm telling you, if the world around us is not affected by our ministry, it means asikasiqali ukwenza ministry of Jesus Christ. The ministry of Jesus Christ caused the impact until it touched the man ethiwa igama lakhe uZakewu, right? Lithi wazwagibela isihlahla, akazange adla noJesu kuphela. People focus on the banquet and the feast with Jesus. He had to pay back what he did to the community. That's how we see that the gospel we have has impact. Not when people fall in church, but when people leave their sins and serve the Almighty God. When people lose their ties on the altars of the enemy and they come back to Christ. Purity is important in our messages and in our pulpits. Waphela, amen. Amos 7 verse number, 3 verse number 7, it says, "Surely the Lord will do nothing, but he revealed his secret to his servants, the prophets." He has made us kings and priests. When he said he'll reveal things to his prophets, he's not talking about people abema ngaphambili. You are the prophet of your generation. Athi Job, you shall decree a thing, it shall be established. Ngiyangizwa mos? That's what you are, a prophet of your life. So he will never do anything until he says it to you. God wants to reveal things to us, but we are closed up. Funa sivuleke, ngane zakwethu. Funa sitana namhlanje simvulekele uJehova. Ngiyangizwa mos? Noma ngathiwa amanzi maningi kanganani, bese ubeka igubhu ngaphandle, bese uyazivala. Noma ngaze kube nemvula enkulu kanganani, le mvula iyohamba nale igubhu, awekho amanzi ongena phakathi. Sivalekile kodwa sisemasontweni. Sifana namadada, idada lingena emanzini edamina, liphume lome lingakathinteki nokuthinteka. You shouldn't be like that. Izwi layihlaba inhliziyo yami. It should touch you in a way. Funa izwi laNkulunkulu likutshintshe. Lingakutshintshe ukuthi unikele kuphela, but likutshintshe ukuthi ukhona ukudirecta abanye ukuthi kuyaphilwa la. Manje uthenga ama-carolite, niyaphelezelana. Sibathe hlohelani cream, hlohelani cream, anifuna ukuyiyekela niye uzulayetele abanye uthi, "Hey, i-cream itholakala ngapha, i-turmeric itholakala ngapha, gobisa nako, ugeza nganako, uyokhanya nawe ube yellow bone, a homemade." But izwi laNkulunkulu siyehluleka ukudirecta abantu into the kingdom of God. Madoda aphana imali, siyakhona kubakhomba ukuthi kunabantu abaphana imali ngapha, basaphaza, velana sigijime siye khona sonke. Makuthengiswa ihlabishi elishiphile, yeyinamahlabishi ngapha, sigijime siye khona. Makuphuma amafutha. Ama-food parcels, siyakhona ukukhomba abantu, nanka ama-food parcels, kodwa nangu uJesu osiza abantu. Sikhala ngabathakathi, kodwa sikaze samemezela. Sithi basiloya everyday, kodwa sikaze sathi ye ukhona uJesu osiza abantu. Ungalindeli umfundisi ukuthi azashumayele. Libhayibheli lithi uJesu wadibana nendoda in one day, Mark chapter number 5, lithi wayithandazela yaba right, wasuthi preach. You don't need 3 years to preach the gospel. Same day after an encounter, you can start preaching and telling people that there is God who saves. He saved my life. You don't need a testimony ukuthi bengingahambi sengiyahamba. You need a testimony ethi ngangiwumoni kwathi igazi lakhe langigeza, izono zami yithethelelwe. That's the testimony you need. Hayi ukuthi you are waiting for a Haval kumkhanda ushumayela. You preach without a Haval. We never started preaching while driving cars. We started preaching sihamba ngeenyawo. We start where we are with what we have and also to whosoever we meet. Wonke ohlangana naye ungamshumayela. Wonke ohlangana naye uNkulunkulu mlethe empilweni yakho, hayi ukuthi ulale naye, hayi ukuthi uphile naye, ukuthi umfake embusweni. Singakhi igebengu ohamba nazo? Bangakhi abantu abamasela ophila nabo? Bangakhi abantu abaziyo ukuthi basebenzisa imithi ohamba nabo, kodwa kwazi wabatshela ngoJesu? Angisho umuntu ubatshela ukuthi lento yakhe izokunikeza inkinga le. Ngifuna ubatshela ukuthi hey, yeka lento le, ake sesibambe nakho. Let us pray about this. Some of you niyabesaba abantu abasebenzisa imithi. Mina ngikwesabi noma ngangazalwa nawe. Ngezwa bathi uyenyangeni, uthi ungena lento zakhe, ngithi sibeke la. Ake sesithandaze ungazisebenzisi. If it doesn't work, use it. That's how you must challenge yourself. Uthi mangabe ngithi nginemandla nalo Jesu wami unamandla, awubeke lo muthi wakho lapha bese siyathandaza. Nginikeze 24 hours sibone ukuthi angeke kwenzeke something now. That's when God works. But you've never gotten yourself into that position. Put yourself in a position where heaven has no choice but to reveal itself. Zifake endaweni la khona izulu kumele liveze. Wanyuka nabaprofethi uElisha, wanyuka nabo entabeni, ahamba ne-70 ba over 400, wathi namhlanje kuyobonakala umela khonzo. That's how you have to put yourself in a position whereby you must tell abathakathi ukuthi I can do this. Yekani lento yenu, thelani la, ngizoweqa mina. Abathela imithi yabo abayeziyo ukuthi umuntu wayeqa uyafa, uthi itheleni sibone uJehova, ngeke ngaphila ngiyakulandela. Put yourself in a position where you challenge everyone. Mina namanje ngimela ngiyani-challenge. Ozaziyo ukuthi unogogo, maziyo ukuthi uyathakatha, akamlethe esontweni ikhombane. I fear no one. Ayikho inyanga engesabayo. Noma ungabiza umthakathi wakina, akakho umthakathi engimesabayo. Ayikho inyanga engesabayo. Ayiphonse ngiyophola. I know the God I serve. I know the power I have. I know the money I have. I know my God. I stand firm on my God. Ngiyazi nginebackup yasezulu. Asesabi, asesatshiswa. Athi Pastor Paula, asibona abahlehle kuyona. Asibi nenyama nagazi. Silwa nemimoya. Stand against them until they bow. Jesus, help us, Lord. Revelation regulates petition. Petition. Revelation regulates petition. An unregulated petition will go to hell, not to heaven. Petitions must be regulated. Elisha didn't guess what to pray. He heard what he has to say in prayer. You must hear what you're supposed to say in prayer. Uyizwe into omele uyisho emthandazweni. That is why I always tell you before kufike i-week of fasting, before all night prayer, I always tell you the week before, pray for grace. So that when kule week of fasting ifika, what do? You already know what to pray for. Umuntu azeze, "Prophet, prophet, isithandazelani this week?" NginguNkulunkulu wakho na mina? Am I your God? I'm not your God. I'm a prophet. I'm a voice of God, but I'm not your God. God can want you for a different thing while I want you for a different thing. Hlukaniseleni uBarnabas lapho. Wasonjalo Paul, hlukaniseni uBarnabas noSila, nika umsebenzi bahamba bonke. Bazalwane bangaba powerful, bayalandelana. Hlukaniseni uBarnabas noSila. Bahlukaniseni kuyosetshenzwa because senikhulile manje, 5 years senikhulile manje ukuthi nganihamba niyalandelana. Mina nangiyibambe logugu, ngiyibambile ugugu, ufuna naye abambe ugogo room ngapha, uLydia naye abambe uPatrick ngapha, sekebhekele omnye abhekele, sithi sodibana after 7 days sibone ukuthi la beke ngababamba mina le nto enginayo ngiyakhona ukuyifaka kini. That's how you test ukuthi le nto nayo inamandla na. Hayi ngoba sihleli sonke endaweni eyodwa, ah, sakhiwa kufethe eyodwa, kodwa funa ngiphume ngithi kunabazali nabahlangana lapha bathi bayathandaza. I wanna meet. I serve the living God. Let us pray. After that prayer, if they say they have not felt power, go back to the factory and say, "Father, load me for my people." We need people of mysteries. Sukuzogcina lesikungitshela ukuthi ungashumayela kuphela. After preaching, you must manifest power. If you preach without power, you're a motivational speaker. Shumayela ngamandla ibuhlungu. Ngoba sihamba nawe kodwa amandla unawo ngeke kulunge. Mangihamba nawe ufuna ube namandla. You must look at the situation like this, gogo. Bese uyasho ukuthi lento engiyilethe phambi kwami ngimdala inkulu kunami kodwa kunoNkulunkulu omkhulu. Ake sesikhule ke sibone ukuthi angeke ilunge na. Those are Christians we're looking for. In the book of Deuteronomy, the man by the name of Moses told them, "When I die, I know you are going to be wayward. You are going to betray God, leave God, denounce God. And when I die, you are going to leave the right path. And you are going to choose foreign gods. But sing this song to remind you. Nizikhumbuze ukuthi nibuyaphi. Once nayihlabelela niyobuyela khona emuva." Uyayizi ukuthi lento thina sinitshela into esiyaziyo ukuthi iyasebenza. If you live here without power, it's not my fault, it's your fault. If you live here without power, I've said again, it's not my fault, it is your. Bayakwata abantu. Prayer is effective when it echoes revelation, not desperation. You're too desperate in prayer. Prayer is for, you see now, I'm not talking about minions here. I'm talking about sons of Elohim. When you're a minion, keep on crying. Be desperate in prayer. That's okay. We will teach you that. That's your level. When I'm talking to elders here in the spirit, people want to ascend into the level of elders. Your prayer shouldn't be desperation. Your prayer shouldn't be desperation. It should be revelation. You don't pray from desperation. You pray from revelation. It has been revealed to me that Israel has lost its path. Athi Ezekiel ngizonishumayela nje ungitshelile uJehova ngangime ngasesiqhingini. Yo, lithi bebaboshiwe kodwa lona uthi wabona izulu livuleka. Ezekiel chapter number 1. Lithi I was amongst the captives. Yeah, lithi sathi sibanjiwe kwavuleka amazulu ngambona ongabona ngehleleka ngamuzwa khuluma azamchaze athi ngambona hleli esihlalweni sobukhosi. Israel singahlala ephola kodwa wena ube nombono. There are portals in places that opens and heaven presents itself. Even in Paul, there are portals that opens up and God reveals himself. Ama-portals abathakathi ngane kodwa simele ngawo. We are busy looking for a portal abathakathi. I need a portal yaNkulunkulu. I need a portal yaNkulunkulu. Athi uJobe ngathi ngihleli ngezwa into enjengomoya imaduzane nami ikwasasimo somuntu bese uthi ngase ngiyalizwa iphimbo likaJehova likhuluma. Ayizwa lento engiyifunayo. You have to see God, sense God, feel the move of God, and touch the hem of his garment. So revelation regulates petitions. Number two, persistence is prophetic. Once you see someone who's not persistent, just know they are not prophetic. He prayed seven times. Abantu ungekho committed, ungekho ungenayo consistency, ungekho persistent, there's nothing you will see in this world. Ngisho ufuna umsebenzi ufuna ube persistent. Noma ukhuluma noNkulunkulu kumele ube persistent. Whatever that you need, be persistent. The cloud appeared when patience met revelation. Okunye kulindele wena ukuthi ube patient. I'm telling you. Okunye ngeke kwenzeke. Abanye bakanti okunye bavele bathi ha kuhambe. Okunye uthi ha kungenzeka. UJesu wathandazela umuntu wabona ihlahla. Jesus prayed for a blind man. The blind man didn't see people. The blind man saw trees. Jesus. And the Bible says he called the blind man again, prayed for the blind man for the second time. Imagine ukuthi if Christ naye kwake kwenzeka into enjalo kanganani wena. So persistence is prophetic. Last but not least, authority flows from accuracy. Authority flows from "according to my word." That's what Elijah said. "According to my." You must speak only what is revealed by God, not personal emotions. And like a personal, then the emotional, I let encounter. Isenza singahlangabezani futhi singabonani nobaba. Mina ngifuna into yongihlanganisa nobaba. Yabo nje manje ngikufundisa indlela yokukhuluma noNkulunkulu. Nendlela yokuhlala uNkulunkulu mawusemthandazweni. Ngeke umthandazo ingapheli. Masithandaza thina because we are entering dimensions after that's God. You must learn what we call the discipline of divine intelligence. You must pray what heaven has already authorized. But heaven has already authorized. Mina ngizwani nomthandazo wami. Owami angizwani nawo. Ngifuna wababa. Ngumthandazo kaJehova oguqula. Makusathandaza mina vele ngiyastraineka, ngiyastrafeka. But immediately when he speaks through me, I enjoy. Ask God for that grace. When I enter the level of prayer, la kuphela khona amagama wami, ngicela ufaka wakho. Ngicela ufaka. La kuphela khona lokho wami engikusho mina, ngicela wena salokhu ufaka nje amagama emlomeni wami. Faka amagama so that I continue to say what you want to say. I prepare myself with my words so that I can be able to speak your word. So I'm not going to prayer to tell God and to show God how good I can pray. Uh-uh. I go to prayer to show God that I can be a good servant and a good vessel. Use me, speak through me. Akukumnandi lokho ufuna ukusho wena, uyeke. Shothi lokwakhe kumnandi over. Ezekiel, in the book of Ezekiel chapter number 2 or 3, iBhayibheli lithi wangena endaweni kaJehova wabuya bitter. Wangena jabulile ukuthi uyomeet uJehova, wabuya bitter because he found God bitter on the other side. uNkulunkulu angajabulanga ngaloko kwenzeka kubantu abakhe. The book of Ezekiel, if not chapter 2, chapter number 3. Can you imagine that? Lithi kwathiwa dlani na? Wayidla lento ekuthiwa yizwi. Wayizwa ukuthi it's bitter. Wayizwa ukuthi it's not nice. It is bitter. Sine sihlezi sijabulile thina na. Noma sibuye emthandazweni abanye bethu sihlezi sijabulile. uNkulunkulu wethu ujabulile. Every day. Wonke lamanyala enzeka emhlabeni. uNkulunkulu uhlezi ajabulile. Makabuye umzalwane athi, "I can feel kumnandi namhlanje." Mawuthi umshumayela ushubisa inshumayelo, umzalwane uyaswaqa. Uswaqelani? How can God be happy when Christians are no longer Christians? When pastors are no longer pastoring? When prophets are no longer prophesying? How can God be happy? Always be happy. Every day be happy. Every day get your miracle is coming. But you have messed up. You know you have messed up. You know you have missed your step. You are misaligned right now. But you want me to say your greatness is coming. What greatness? What growth? Because if there is a seed, engekho right, poisonous seed, I'm telling you, nothing will be okay. If you are contaminated, you are contaminated. You must be cleansed by the word of God. Izwi laNkulunkulu kumele ugeze. Mina uphuma la bese uyasho ukuthi mana ngilungisa indlela zami. Akamele ngakuphila kanje. That's God. Thank you, Father. Authority flows from accuracy. Make sure it's not just your personal emotions clouding your prayer. Ngiyangizwa mos? Pray what is authorized by God. Precision in prayer multiplies power. You see, I've seen my generals and major prophets. They would say one thing. Maybe they will pray and pray and then they will say one thing. Ubona abantu abawu-1000 bawa bonke same time. Uze ucawe ukuthi hayi labantu bayiwisa. But nangabe bagula bona baphamisa ama-wheelchair. Bona basukuma kuma-wheelchair, bona baphamisa ama-crutches. Usho ukuthi lento lena abakayifeki labantu. Ngeke bayifeke bonke. Ngeke bayifeke bonke. But umuntu angasho amagama amaningi. Omunye avela athi, "Thank you, Father. I know you are here. Do your will." Ah, ubona abantu basukuma athandaze lowo mthandazo. Wena uthandaze 8 hours. Waze wagoba iqolo lakho emthandazweni. But nothing happened. Then what's the problem? Precision in prayer multiplies power. You can say one thing, but lento mayivele ezulwini ishintshe izinto. Let there be, let there be, let there be. I think I told you in a few lines earlier, and I told you that repetition is not the core of prayer, but it's part of prayer. It's part of? That's God. Who? Devote yourself in study. More especially studying the word of God. Ayikho mnandi ukutadisha noNkulunkulu. Ulihlalele. Study the word of God. Study the word of God. I was talking to another lady and I said, "Just go and read the chapters for now." Now ngakuthumela for the next 3 months mawungazi ukuthi ufundeni eBhayibhelini. Give yourself enough time. Go to the book of Psalms. Uyangizwa mos? Yeah. And then read the book of Psalms from chapter number 1. Don't read to memorize. Just read for the sake of reading. Uyangizwa mos? Just keep on reading. Chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter, just read for the sake of. Once you familiarize yourself with reading the scriptures, understanding the scriptures will be easy. What makes it hard for you to understand scripture is because you are reading the text for the first time.